Мазэ и фызрэ Махуэ и вакъэрэ. Еуэщ, дахэм хуэдэуи, зыгъэлӏэну узыр къеуэлӏат адэми, и къуэм уэсят къыхуещӏыж. Иджы, си щӏалэ, сэ сылӏэнущ, сызыгъэлӏэну узри мыращ, ауэ сэ уэсяту пхуэсщӏращ. Махуэ и вакъэ щӏы, Мазэ и фыз къашэ, жери. Апхуэдэурэ фыз къишэм, вакъэ иригъэщӏым, фыз къишэм, вакъэ иригъэщӏурэ, иужь дыдэу зы къишэжауэ къулейсыз мэхъу. Мазэ пӏалъэр къыщысым къишэжам жреӏэ: Уизмыгъэкӏыжу хъунукъым. Сыт щхьэкӏэ, сыт къыздэбгъуэр? Зыри. Нтӏэ, дагъуэ зимыӏэ фыз ирагъэкӏыжрэ? Си адэм и уэсятыр змыгъэзащӏэу хъунукъым. Уэсят къысхуищӏащ Мазэ и фыз къэсшэну, Махуэ и вакъэ езгъэщӏыну. Ыхьы, жиӏэри фызыр лӏым и щхьэм теуӏуащ. Ара мыгъуэтэкъым тхьэмыщкӏэ абы къыбжиӏар. Щхьэ гупсысэ уимыӏэрэ? Уи адэм къыбжиӏар щӏагъыбзэщ. Махуэ къэс уи фызым укӏэрымысу мазэкӏэ зекӏуэ кӏуэ е сондэджэракӏуэ кӏуэ. Зы мазэ е зы тхьэмахуэ укъэтауэ укъэкӏуэжмэ, уи щхьэгъусэр къэпшагъащӏэ хуэдэу къыпщыхъунущ. Къыбгурыӏуа иджы? Ахьей къызгурыӏуа, лӏыр мэгуфӏэ. Нтӏэ, нобэ лэжьакӏуэ укӏуэрэ уи вакъитӏыр гъуауэ укъэкӏуэжмэ, уи вакъэр згъэщӏытэрэ фӏыуэ зэхэсӏуатэрэ дагъэ щысхуэм, вакъэщӏэм хуэдэкъэ? Жиӏащ, жеӏэ аргуэру фызым. Мис аращ уи адэ мыгъуэм и псалъэ ӏущым щӏэлъ щӏагъыбзэр. Уэ ар зыхыумыщӏыкӏыу уи мылъкур псым хыупхъащ. Алыхь, сыщыуэтэм, сыгъуащэтэм. Япэ дыдэ уэ укъэсша мыгъуэтэмэ, Алыхьым си унэр къибгъати, жери зэлӏзэфызыр къызэхуэнэжауэ мэпсэу, мэунэ, мылъкуи яугъуеижауэ.